Chyeju hpring ai manap rai u ga, dahpawt matut nna anhte na la na mungga gaw, nanhte gaw dinghta ga a jum rai nga myit dai, ngu ai daw lahkawng hku na anhte mungga wenyi n-gun atsam chyawm la ga. Chyum laika hti na, Mahte laika daw kaba 5 kaji 13, nanhte gaw dinghta ga a jum ni rai nga myit dai. Dai a jum mahtang hkawng mat yang gaw, hpa hta jahtum lu na re ta? Shinggan de kabai kau nna, masha e kabye kau nna hta kaga, hpa a sung mi n shang lu ai. Ndai anhte lai wa sai ten hta e a lu ai tara, Mahte laika daw kaba 3 kaw na 12 du hkra anhte jawm na la sai. Ndai a lu ai tara hpe Yesu gaw tsun ngut jang, dai ni anhte hkan nang hkan sa ra ai lit hpe bai jaw ai, ya jum tai ra ai lam, jum ngu gaw, ndai mana maka akyu rawng ai, ya anhte si shamai shadu sha shaloi mung, shamai chyim yang mung, hpa baw chyim ai nga gaw, jum hpe chyim ai gaw, shamai grai mu nga, jum hpe tsun ai rai nga, jum mu sai mung kadai nga, shamai mu sai nga, jum ra jang gaw, jum ra ndai na shamai nga, ndai jum hpe mahtang mara tam ai hku rai nga. Dai hte maren, ya ndai anhte Chyum laika kaw mung, jum hpe grai shareng ai. Kaga amyu ni mung shareng ma ai, jum jaw hkat ai ngu gaw, mana maka jinghku ni hpe ha jaw hkat ai amu ni rai nga. Ya ndai Karai Kasang gaw Dawi hpe jum hte ndai ga shaka galaw ai hpe ma mu lu ai. Ndai shadung kumhpa nawng shagu jum bang lu na rai ndai. Na shadung kumhpa nawng ai hta na Karai Kasang a ga shaka jum n bang ai nawng jau lu na ndai n rai. Nang nawng jau ai kumhpa shagu hta jum bang lu na rai ndai. Jaw Jau laika daw kaba 23 gaw shi tsun ai. Dai ga hpe sha, ndai Dawi hpe mung, dai hpe shi e bai matut tsun ai lam rai nga ai. Ya dai ni anhte Yesu hpe kamsham ai ngu ai gaw, jum tai na matu, dai majaw, Hkristan nga ai ngu gaw, jum nga ai lachyum rai nga ai. Dai majaw, jum a majaw shachyoi shapra san seng hkrum ai. 1 Korinhtu 7:14 gaw, n kam n sham ai madu wa gaw madu jan a jaw ai shachyoi shapra hkrum nga ai, n kam n sham ai madu jan mung, dai hpunau wa a jaw ai shachyoi shapra hkrum nga ai. Ndai madu jan madu wa pyi langai ngai Hkristan tai yang, shachyoi shapra hkrum ai lam hpe Chyum laika gaw tsun nga ai. Dai hte maren Ningpawt Ninghpang 18 htum 12 gaw, dinghpring ai masha 10 nga jang, Sodom hpe n jahten na, ngu ai rai nga. Dai majaw gaw, 10 n nga na hten ai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni ya mungkan dinghpri rai nga ngu gaw, jum tai na matu re. Anhte jum tai ra ai ngu gaw, anhte a asak hkrung lam, dinghku kata kaw mung, kanu kawa kashu kasha lapran e mung, htaw mungkan masha ni yu nga ni man e mung, anhte hpe mu na, ndai mu pyaw ngawn ai, ndai namchyim ni anhte lu la shangun ai asak hkrung lam hta anhte gaw hkawm ra ai. Kalang lang anhte Hkristan ni nan jum ndai mat wa ai. Kalang mi hta sara kaba langai gaw, madu jan madu wa hkungran sai, rai timung, madu wa n se n sa re ai majaw, madu jan hte ya jahka na matu hkyen sai. Dai majaw, dai madu jan gaw shabrang la langai hpe woi sa na, sara wa hpe sa shachyen ya ai. Ya ndai shabrang la hte e ya matut na dinghku de na, Karai Kasang dai hku bai lajang ya sai, ngu nna, shi an hkawng gaw rau mung nga sha sai, ngu tsun ai hku rai nga. Shaloi sara wa gaw, nan shut sai, Karai Kasang a man e n san n seng ai amu rai sai, ngu nna tsun ai shaloi e, dai yan gaw grai pawt lahpre nna pru mat wa ai. Dai majaw, kalang lang na, anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta, anhte gaw jum n tai hta n ga nna, I, dai hpe sa shading sharai jang, n hkam ai, i, jum n tai ai maga de, hkawng mat ai maga de, asak hkrung lam de anhte hkawm sa chye ga ai. Anhte ndai jum ngu gaw, anhte masha a matu ndai n sha n mai rai nga ai. Dai majaw, ndai hka hpang gara shangun ai, dai majaw hka lu bang dat, i, kalang lang gaw anhte ba ai ni mai mat wa, i, ya ndai kan mase ai shaloi hkan ai ni gaw jum ntsin lawan man jaw lu ra ai. Ndai dat sa dat sa nga mung jum rai nga ai. Dai majaw gaw jum dat bang jang hte masha gaw hkam jan lu ai. Dai jum dat hte bung ai jum ngu gaw mungkan ga a matu anhte Hkristan ni a asak hkrung lam gaw anhte a arawn alai akyang lailen rai nga ai. Anhte Karai Kasang a kashu kasha ni gaw chyoi pra ai Wenyi a htingnu anhte re. Dai majaw gaw, Hkristan ni anhte dinghta ga e Karai Kasang nga nga hpe madun dan lu ai asak hkrung lam hta anhte hkawm sa ai wa rai jang gaw, anhte nan mungkan ga e jum tai ai asak hkrung lam hta anhte hkawm sa nga ga ai, ngu nna, dai hpawt manam ndai ram n-gun jaw mayu ai, chyeju kaba sai.